يا راسكم اوقات كنتسناكم نادي ايوا يكسو كذا كذا داخله حبيبي كم داخله Professeur de sécurité. Aïe, quand est-ce? جوبلي. واش عرفتوا فين غادي؟ غادي نمشيو نديرو الكيت سيرف. يلا خليكم معايا ونعيشوا عاوتاني تجربه من نوع اخر. وبطبيعه الحال انا ديما معطل، عندي لا سيونس مع 3:30 ودابا 4:25. تعطلت ب5 دقائق ماشي مشكل. عرفتي راه من هنا لهنا لهنا لهنا. يلا يلا. En forme. Cool. Oh, Nice. je suis un peu en retard, mais pas tu grave. vois, les activités, ils m'ont pris tout le temps. C'est pas grave. Il y a encore de temps, quoi. Ouais. دابا بوبا غادي يجرب معايا الكاسك ونشوفوا الكاسك اللي يجي معايا مع هاد الشعكاكه هادي. محال واش نلقاو شي كاسك. بسم الله. بسم شفتي الله. هذا الاول؟ نشوفوا هذا. ايه كي جا والله لا هذا صغير اخويا. صغير هذا ما ياك. خدام، هذا ما خدام اخويا. كي جاني يقولوا لي قال لك صغير. راه فعلا هو الشعب يقول لك شوف عندكم تضحكوا عليا في لي كومونتير. واحد الاخر. هذا ديال البنات هذا اصاحبي. البنين وصف دي وصف. شوفوا الا بغيت تدخل زعما شوف هي خدام وما خدام. ما خدام ها وصف. شوفوا عطاني هذا ديال البنات ولكن هو ما خدامش. ويلي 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 ويلي. شتي دابا عندي مشكل مع هاد الشعكاك هذا. شوف هذا واخا. هذا تاي كبير وشوف. هذا كبير. اي تاي كبير. هذا صغير راه صغير. كبير. هذا صغير انتم. كيضحك عليا بوبا. ها هو الدرنياك خويا. هذا الاخر الا ما والله مشاش لا بحال الاخر هذا نورمال ما ديك هاك. انا وقلبه وشوف. نقلبوه باش الله يدخل. اوكي موي وادك المهم. وادك نعديو به. وادك. بان لي انا ادخل والله وادك ما نوريوه. شوفوا باينه ما جاش. المهم احنا نديبانيو. المهم هذا باني هذا باني دابا. اي دابا دي هذا شويه. اها دابا احنا غادي بالسيستم ديباناج. سيستم ديال ديباناز والله. اللي عنده الشعر بحالي كاينه واحده بلاش دابا. عليه. شوف فوالا. خدام كمان. خدام. سولهم. خدام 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 ولا خدام؟ اول يقرا. قلبه بي خدام. المهم ها هو الكاس. شوف انا عرفتو غيكون جاني مبهدل. عارفكم طلع عليا في لي كومونتير ولكن ماشي مشكل. حتى انا غادي نلقى لا سوليسيون وغنقادو داكشي بهذه الطريقه بحال هكايا. واخا ما كيبانش ليا ولكن كوميم. الو عاوني بوبا نزير هذا. زاير شويه. نزيرو. شوف سي بيان. وادك دابا حسن ياك. دابا وادك. دابا كي جاني. قولوا لي انتم في لي كومونتير. ايوه انا دابا هذا وقرنا ياك. اييه هذا تشوف هذا وديت اللور. يعني هذا هذا وقرنا نديرو هنا هكا. اللور. ندير ندخل هنايا. رجيلاتي هكا ياك. هوب مزيان يلا مزيان. نطلعو داك الشيء مزيان. في هذا دابا في الاسكراش الاول. نزيرو داك الشيء. زير لي على الكريشه اللي ما عنديش. مزيانه. الكريشه اللي ما عنديش. شويه شويه. ايوه ايوا ودابا زاير. اي بوبا ايوا تحل داك الشيء. زاير مزيان. الله يعطيك الصحه. وادك وهذاك نعم اسيدي. دابا وادك باقي وهذا. هذا تا هو مزيانة. زيد. ايه ايوه اخويا. نعم اسيدي. انا نعم اسيدي.
كي جيتكم ها هو بوبا نضاني زاير مزيانه. عرفتي راه كتحس براسك واقف واش راك لي السر مروان واجي خويا اجي اجي صاحبي. شتي ماتيريال يا صاحبي، ها ماتيريال 20 كيلو كاينه داخل دابا. خويا راه فيها رابعه ونهز 20 يا خويا كاينه برا كاينه فوالا، ها هو سميتو، ها هو بومبا. يلا هز واخا هز يا صاحبي. يلا بسم الله. ها هو نعم السيدي. شتو حقر عليا ياك حقر عليا. بوبا يا خويا تكيس عليا اخويا. ويلي والله اخوك راه ما كيعرف والو. ونعلمك خويا. تعلمني. نعم مكايت صاحبي. صافي ناضي. والله الا ما مكايت. شوفوا ابو بوبا غادي يعلمني الكيتسير. مرحبا. والله الا مرحبا. مرحبا. صافي اي واحد يجي تعلم. صافي بوبا راه من الناس الطوب هنايا في الكيت سيرف، راه احسن واحد ممكن يعلمكم كيت سيرف. ملي تجيو هنايا البيكا 25 سولوا على بوبا. يلا دابا كم تشوف الداخله. دابا حنايا كنوجدوا الماتيريال ديال الكيت سيرف. سمحوا لي ما عرفتش لي مو تكنيك. المهم هو بوبا كيوجد داكشي باش ان شاء الله نديرو لا بروميير سيونس ونشوف واش غنطير لا فوال ولا لا. هادشي ثقيل هادشي هذا. كيقول لك الا مشات الصحه يبقى الفانت. Alors, en fait, normalement, on devait gonfler jusqu'à 7 quoi. 7 pieds ici quoi, tu vois. Alors, là, ici, regarde, ici, de toute façon, en fait, ça aussi c'est pareil ici. Il faut pas dépasser le 7. Voilà, c'est que ça doit prendre jusqu'à là quoi. Voilà. Donc, jusqu'à 7. Super. C'est ça qu'on a monté. En fait, à cette voile, eux, ils vont montrer en fait qu'ils doivent gonfler jusqu'à combien. دابا خاصك تعرف هنايا خاصك ما ديباسيش ما تفوتش هاد السبعه. ملي كتكون كتنفخ هاد لافوال خاصك ما ديباسيش السبعه. Ça s'appelle comment? Ça. Là, actuellement, on est en train de dérouler la barre. Ça c'est la barre. Alors on est en train de dérouler la barre. المهم انتم سمعتوا هذه سميتها لا بار، ما عرفتش شنو هي بالعربيه. لا بارة. البارة. ودابا انا كنحل في الخيوطه ديال البارة. Ça ce sont les filets, c'est ça? Alors, ça c'est la chicken loop, ça c'est la tchotch. Pour connecter c'est simple. Il faut mettre d'abord ça. Et maintenant chicken loop et tchotch. Et là, c'est connecté. Simple. Easy peasy. Easy peasy. Alors, là, tu as bordé et choqué. Border, ça veut dire tirer. Choquer, ça veut dire pousser. Là, actuellement, si tu bordes, a de puissance. Si je tire, borde, ça veut dire je tire. Voilà. D'abord, il y a un max de la puissance. ديال لا بويسونس يعني غنمشي بالجهد. فوالا غادي نطير. D'abord, choquer. Voilà. Quand c'est trop puissant, alors je laisse la barre vers le haut. Voilà, comme ça, je peux diriger avec la puissance selon la barre. D'abord choc. خفيف. D'abord c'est marqué une tension. D'abord bord. Oui, c'est vrai. كتحس بالجهد. Voilà. Tu laisses la barre, tu lâches. Et là, en fait, je vais t'expliquer. Si tu perds le contrôle, tu laisses la barre, tu vas. Une fois que tu perds le contrôle, tu laisses la barre. C'est ça ton premier système de sécurité. Après, là, je t'explique. Après, tu as le chicken loop. Ça, tu dois larguer si tu vois il y a deux voiles qui se croisent. Celle-là, Voilà, tu tires devant. Tac. Voilà. Je dis, là, ça, tu dois larguer s'il y a deux voiles qui se croisent. Automatiquement, on largue ça. Il ne faut pas attendre. Après, ça reste la liche de sécurité. Ça, tu dois larguer si tu vois qu'en fait, les lignes peuvent tourner autour de toi. J'ai compris. Premier système de sécurité. Voilà. Quand est-ce que tu dois lâcher la barre? J'ai lâché la barre. Premier système de sécurité. Aïe, quand est-ce? J'ai oublié. Ok, premier système de sécurité. Voilà, quand est-ce? مني كتفقد الكونترول. Aïe, deuxième. Quand est-ce? مني كيتلاقاو جوج ديال لي فوال. Aïe, troisième. Aïe, quand est-ce? مني كيتلوى لك الخيط على رجليك.
نادي شتي انا اي دابا الا فوا هاد الطريقه هادي غير باش كتمشى به سيرتو الا بغيتي تمشى قدام، ولكن شنو خاصك تقلبها حيت تقدر بحال هكايا طير لك، ولكن كتقلبها بحال هكايا كتقلبها بحال هكايا وتهز الرمله وتحطها بحال هكايا هنايا وهنايا الا كان البرد بزاف باش ما تطيرش. Regarde, tu vas faire, voilà, tu vas rester juste là au milieu. Non, non, pas encore. Regarde, tu vas rester juste au milieu. Tu prends ici les 4 lignes. Là, tu fais comme ça. Tu prends les 4 lignes. Après, tu marches. Avec ça, en fait, c'est pour séparer la barre. Tu vas arriver là-bas, je vais te montrer comment connecter. ok. Alors, Tu donc, mets ici une main. Et ici, et celle-là tu récupères les 4 ici, comme ça. Et maintenant, tu essaies juste de marcher. Voilà. C'est pour ouvrir les lignes. Voilà. Aïe. دابا غادي نطير لا فوال. Tu es avec 2 mains. Suis. Tu es juste avec 2 mains. Choque un peu la barre. Non, pousse un peu. Voilà. Si tu tires, c'est ça, ça vient par là. Si tu tires ça vient par là. Tu as vu? Si tu tires, c'est ça part par là. Si tu tires ça vient par là. C'est juste un peu de... Voilà, juste légèrement. Doucement. C'est juste de le bouger doucement. Yes, side. Là, actuellement, en fait, ta voix, elle est à midi, tu vois. Midi. Maintenant, une fois qu'elle est là, non, attends, ça va revenir tout seul. Tu tires, c'est ça descend par là. Tu tires, c'est ça revient. Tu vois, on est juste en train de regarder à ce sens un peu. Tac, t'as vu, si ça part de l'autre côté, tu retires. Mais légèrement, il ne faut pas se clipser. Maintenant, en fait, je veux juste essayer de te laisser, tu essaies juste en fait de le contrôler comme ça. C'est-à-dire que là, si ça descend, tu tires un peu sur ça. Il ne faut pas se clipser. Voilà. Good job. Gris. Voilà. Ouh. Il faut lâcher la barre. Non. Laisse la barre. Laisse, tu peux. Oh là là. Tu vas courir. Tu te rappelles le premier système, c'est ce qu'on a dit? Si tu perds la contrôle, c'est quoi? Mais quand je lâche la barre, ça va Ça descendre. va descendre tout seul. Regarde, ton corps, faut pas le mettre en arrière. Voilà. Non, faut pas. Il faut Voilà. rester comme ça. Il faut rester juste droit. Ça veut dire que là, je te montre. Ça veut dire que toi, tu fais comme ça, tu tires. Tu fais l'effort, mais je dois. Voilà. C'est juste ça qui joue. Tac. Et maintenant, toi, tu vas juste marcher. T'as compris? Par exemple, tu es là, tac. Par exemple, celui-là, regarde, tu restes juste à ce sens et là, tu essaies juste de marcher à ça comme ça. Vas-y, tiens avec 2 mains. Voilà. Faut pas trop bouger, voilà. Voilà, juste comme ça. On y va. Recule pas, faut pas reculer. Remonte, la grille, pour que la voie remonte. Choc un peu. Décolle. Doucement ça décolle. Voilà. شوفوا هادشي كامل باش نصور لكم لي زاكتيفيتي وهداك الشيء وتعرفوا شنو ديروا في الداخله. المهم دابا معطل ب 20 دقيقه غادي نمشيو نديروا لا دوزيام سيونس في الكيت سيرف. تبعوا معنا الفيديو. Il me faut un XS. Je suis tout mince, mais pour le casque, il me faut le 3XL comme tu as mentionné tout à l'heure. Ou bien, voilà. دابا يا بوبا كيجوج الماتيريال باش نمشيو نديروا لا دوزيام سيونس ديال الكيت سيرف. خليكم معنا وعيشوا معنا التجربه دي نوتر مانيير. دابا غادي نمشيو نديروا الكيت سيرف. انا موجد الماتيريال، انا واجد. غنمشيو في الزودياك وخليكم معايا. نتوكلوا على الله. دابا حنايا غنمشيو في الزودياك، غنمشيو لواحد البلاصه باش نديروا الكيت سيرف. دراري هذا
نيشان ما كاين ها نيشان ماشي كوم سا Alors, le 8, je suis ici. Ok. À très contente. L'avantage de déjà bien de border puis qui démarre. من هذا الفيديو كنبغي نتوجه بالشكر والامتنان والتقدير للناس ديال الداخله، رحبتوا بيا وكبرتوا بيا، وانا سعيد انني جيت لمدينه الداخله. شكرا بزاف.